apining ala. Rena mapekak apining bapa. Mirib rumasa. Én mirib bapa nganten ajak dadong kenyel. Dadong kenyel awak. Nah, nah. Lain masuk. Kan ya. Yén besing kal melang, beneh raos, patut matur, aku kuing tumben lantas tepuk palaning Mulyani. Bener ngopak. Dasengnya. Tumben tepuk dasengnya. Ngopak. Yén alih sesana sing ja meneng ngopak. Kéwala sesanan piye sing manut. Wah, iya. Nggih, adane. Mangke sapasira palungguh Ratu jero wénten riki ring tengahing alas. Saja, Ling, cara uga sembake konen mesana apa makenip. Konen kenal kok. Kejengit. Ah, kejengit. Lam-lam apa? Iso yo. Tadi manusa gitu. Laksana jani. Pang cai tatas nawang kena sing jadelen kuah pengapih ida anak agung. Pengapih? Patih Anom anake buka bener. Patih Anom, Palungguh Gusti. Yang penting itu. Ringkén situ. Ampura titiang Gusti. Jauh titiang matur ring Palungguh Gusti, ampura yang titiang wani titiang matur ring napi. Eh, pas lantas tuh. Eh, bangun. Bangun apa? Nah, jani kéné jawaté. Rasa tumben bena dini nepukin cai. Itu masih cai ajak dadua. Pang sing cara selokané pedas tan tumon. Nyén adané uli dija mirib adaé mai lantas dipenepiin siring wentu jagat Winupura, apa ané sedeng bakal alih cai? Nawegang titiang Gusti, mungguing wastan titiang, titiang mawasta Wayan Kulit, asmarani putra Maharaja Diningrat Semere Gede. Titiang, titiang mawasta boya, pamekasé titiang ada dini. Titiang kobang ameng banangin gedé ngelinus ring dija kadén, tiang sampun tangun niki tiang danune. Saking Gusti Patih, saking titiang panegara napi niki kasujatian. Patut Gusti, duaning titiang ritatkala titiang maboros sareng nyaman titiang, Ni Madé. Nyaman titiang nika kados mangkin. Loh, ada bin ajak ci main. Wénten Gusti. Sesanan ci dadi juru boros. Nggih. Tan pasamandana ada angin nglinus. Tan keni titiang. Loh, ngapa kang cai makrana ada dini? Nggih. Men ija nyaman ci dini. Tapi nika anu madan angin topuan. Angin topuan. Angin topuan. Ada oli-oli tu topuan tu. Ada angin topuan. Angin topan. Angin topan. Ini mati. Niki ada. Sing wibawan mati. Dik, sedeng belah jani, Dik. Ada nak nepuk lakonin. Jani mati pengang masih kacau nih. Ini busana. Jerone puniki pinaka Mamade bena kapining Made. Sawiréh suka nyaman Madéné matur kapining bena. Pang Made tatas nawang nyén ada bena buka jani. Sing jadé lén tuah pangapih linggih Ida Anak Agung mudaning jagat Winupura. Patih Anom, Bapak Nyelik. Saking Winupura. Benar. Sing sandang Made bakal besanget ngasorang padéwékan banget. Titiang siratu. Lah, ayo masih boleh. Ditambongan buka jani mawetu rasa kaparyangan peminat. Disubané nepukin cai kita masih Made. Ajak tetelu rasa kalapu-lapu dini di peneki siring jagat Winupura. Rasa ada peminat bapa buka jani. Punapi kayun Gusti? Yén mirib bakal duduk cai ajak telu agon bapa pianak kénkén mirib. Nyak, nyak, Dé. Hei, nyak, Dé, nyak, Dé. Palungguh Gusti nuduk titiang anggén pianak. Saja. Titiang sios mangkin adan titiang. Nyén adan? Gusti Guling Asmara Diputra madaging Gusti. Kan dados Gusti titiang. Sing kéto. Anggén pianak, kéto baos Gusti. Anggon apa pianak, nah kéto umpama. Oh, umpama. Wit dasar pamineh bapaé saja. Tresnané kapining cai ajak telu, nyén nawang. Lakar aturang bapa ring linggih Ida Anaké Agung, lédang Ida Anaké Agung, Ida Agung Lingsir pang prasida. Ngicén pamargi, ngicén tegak. Yén dadi pangayah, yén kénkén kapuh, pidabdab, pikayun Ida sing. Mangda polih titiang ngayah ring puri, sapunika. Yén sampun polih ngayah, janten polih lungsuran. Polih mesti titiang lungsuran. Kéwala da lungsurané malu alih. Agon dasar jani bena sawiréh apa adané jatma pangembangan. Pang lah dané madan mertia sesana, kénkén sesanané dadi parekan, perlu bakal belajar. Oh, saja lah, dong awak mamunyi. Dong baca saur. Titiang nak sampun bisa, titiang nak basa alus nika. Oh, nawang. Nawang niki kan polih. Oh, kénkén to. Ida nak lingsir nak turin ke pondok titiang. Pun kénten ida nak lingsir mataken, "Wayan, boleh. Adi galak kéto kuluk wayané ya, kénten baos ida nak lingsir." Itu pendidikan ida nak lingsir. Tahu nih titiang. Ai lantas matur kénkén. Ledangang Ratu, asun titiang kantun madué opo. Kan ampun halus. Wih. Sing dadi kéto, yén kéto sing ngenén sesana, pang nyak sesanané manut linggih, linggih manut sesana, nah kemudian tulangkahang. Anjani dabdabang tutup jalan. Bibi, ayo Bibi ya. Dadi misi nyén buka atur Bibi nu ngarep kapingin ragan. Meled saja gelah bakal mawirasa kelawaning ragan Bibi. Sakéwala, ngiring gelah malu budi. Jalan. Jalan. Bibi, ayo. Né sandang bakal raosang gelah lengan buka jani, sing ada lén. Indik napi punika, Ratu Bagong Istri? Apa men lénan Bibi? Kapining pariundukan gelah nyeneng dini di jagat Windupura. Gelah ngiring Ida Naké Lingsir Yaji kalih Ida Naké Lingsir Ibun. Yén dia monto né kadi rasa, pasuécan Idané kapining ragan gelah. Kadi rasa baat pesan nyén gelah nampa nyuwun pasuécan Ida Yaji. Sahananing tunas gelah setata kadaging. Kéto masih Bibi, parindikan jagat gelah dini di Windupura. Ipanjang makejang subakti ring linggih Ida Naké Lingsir di Windupura. Sing ada bani ring linggih Ida Yaji. Apan Ida Naké Lingsir Yaji nglarang ané madan darma dini di jagat. Setata Ida mikayunin ipanjang ané kabiamparan Bibi. Tuh mawinan ipanjang makejang subakti ring linggih Ida Yaji. Kéto masih Bibi. Pangundukan pangubaktin Bibi né masih ngawinang. Gelah inget. Uling gelah nuwali punika gumanti patut pisan. Dinuyang kayuné, sira wénten malih. Tan pantang paluh Cokor I Déwa, pinaka putri sinunggil wéntené ring puri. Wantah patut Ida Anaké Lingsir sanjang ring paluh Cokor I Déwa. Napi malih raris ring pangubaktin titiang. Tan sandang Cokor I Déwa banget pikayunin. Punika tan sangkaning Cokor I Déwa, Ida Anaké Lingsir ngendang ring titiang, nanging titiang panyeroan saking cenik titiang pamekul iriki, yén namun diantuk titiang matur Gusti. Mangda kayang kapadem, mangda polih titiang aturang pangubakti ring paluh Cokor I Déwa. Bibi, ayo Bibi. Yén amoné kadi rasa atur Bibi, rasa bangga pesan gelah miragi. Dumadak dumadak pang prasida kayang kawekas Bibi setata ngiring gelah. Dumadak Ratu. Napi dados mesuosan? Rasa mara gelah ini. Semengané jani gelah kapanikayang tangkil ring Ida Anaké Lingsir. Apan Ida Yaji kala ibun gelah bakal ngwéntenang paseban ditu di puri. Pang sida gelah pada prasida tangkil ditu, Bibi. Apa yang béré badung di sarat baosan Ida kapining gelah? Mangda tan kasép raris paluh Cokor I Déwa. Mangda tan kantos sué Ida Anaké Lingsir nyantos. Kira-kira terus. Yén kéto jalan ngiring gelah, Bibi. Jalan, Bibi. Elah, elah, padiang buang urusan kéto-kéto tawah. Yén suba bisa ngomong. Nyén sing nawang ya, nyén. Eh. Yén suba yang buat. Kelincah, kelincah. Sétan gampang gedé donya. Rek tirek teka dungkul lawan sétan. Pinaka cihna buat kawibawan I Arya Bang. Dadi Lik Anom pamekas dadi pepatih marga Patih Agung dini di jagat. Yén raosang buat kakertan jagat, sing ada samén. Lian nyén. Suba pasti agung. Agung aja Widapura ada makada rekti jagat itu. Yén cara makakurungané. Pertinin malu ring jerit siapé? Bang amah luung. Jeg tanang ya paloné. Bocék menang ya pipis ban. Tuh, mula daya wewekan ya biari bang bang. Ada pernikahan Ida Sang Muda di jagat ini. Bakal ngadekang peparungan agung. Apa inget tekening swadarmaning Maha Patih? Patih ngaran patuh. Patuh ring titah Ida Sang Muda. Ya napuk-napuk ada cara rasa itu. Paling lemah, jani mula bakal tangkil ring ajeng Ida. Lugra, lugra titiang Ratu Agung. Angob sayuwakti titiang antenang tata wedanan pelungguh. Tan wida sakadi surya lan candra. Durus mapajar pelungguh. Wah, ini dia. Paman Agung. Rasa ayu bagi anake ngomong langgam. Buat sepenangkilan tanah. Itu masih bau danu-danu mantu. Banyak-banyak lah di mungkur bumi. Subuh ngantos. Sayuwakti patut pisan, Ratu. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Hyang. Lugrayang titiang mapangwantu ring inggih puniki. Nguningayang sadaging manah titiang. Salawas titiang ngiringang pamadang dening Cakrawarti ring Kori Indopura. Angob nuki titiang. Duaning ipanjak makasami bakti ring linggih beli. Duaning beli suéca ring ipun ipanjak. Punika té mawinan. Kasumung ka jana loka gumanti beli ngamong panegara. Wikan widagda pradnyan beli ngamong raki ring Puri Indopura, Bli. Sayuwakti pisan, Ratu Agung, sakadi Ratu. Wénten subakti banyak riki ring Indopura, nénten dodo, wantah ledangan pelungguh. Sakémaon. Dados matiosan, tata wedanan pelungguh. Napi sané banget kayun, napi wénten susuk ring sajeroning kayun, durus-durus. Nih, anak ibu Déwa. Nang tegaran aku gumantiné. Sandi sungsut ragané. Tegaran matur pada Bapak. Paman. Pinih ajeng ring linggih titiang. Ritatkala wénten peparungan kadi mangkin, Beli. Éling titiang ring paukudan. Ketambetan titiang. Kebelogan titiang pinaka ageng nariswari ngiringang pamargan Beli riki, Beli. Menawi Beli kantun éling. Tetiga kan Beli lanang-lanang. Mas saking garban titiang, Beli. Kéwanten kaon pisan. Maka tetiga kan Beli lanang-lanang séda. Nénten panjang yusa. Nénten prasida ngiringang pamargan Beli riki ring puri, ya. Adi. Mirib sing mabinayah. Dija ya anake buka beli menene. Ritatkala sing ada penangkin. Mula setata anake buka kapidan. Yen pada wilang-wilange ngenani suba teka. Ring tengahing garba. Suba Mas Dani. Manglik, manglik, Guru Ratu Agung. Sampunang sane sampun lintang nika wahang ring sida. Sane mangkin wenten putran Palungguh Cokor Dewa minakadi Luh Gusti. Nika patut kakayunin yen punapi nika lagi lagi kita ring puri. Nika sangat. Yen pada wilang-wilang ini usan anak ibu. Mémé asuh langkung, Bang. Nyén gumanti bakal ngentos. Banyak kerempetian angauran. Dini. Tuan gumanti kapikayun. Sakadi atur pangabih linggih beli sane wau. Suweta nalar Ida Sang Hyang Brahma kami ring padewekan titiang. Mawastu wenten gumanti okan, dene kantun nyarengin beli nyarengin titiang. Ipun Ida ning ayu dia amar wati. Nika tandang kayunin mangkin. Makasih guna matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Kalih Ratu Ibu Agung. Sederenge titiang pacang matur atur ring angganing. Mangda nenten titiang keni cakra wibawan aji kalih. Durus aksi ring sembah pangubakti titiang aji kalih. Nih, Diah Ambarawati, Dewa. Matangi, Dewa. Sembah bakti Dewa sampun kaping. Suksma titiang. I Dewa bungang kayun ibune. Sekar jagat Windu Purane, Dewa. Suksma pisan titiang. Tunas lugra matur sisip titiang aji. Sapunika nalar ibu. Kenten masih pamit. Pamekas Ratu Aji Agung. Duaning sakadi nadak sampun yukti aji. Mangdane titiang prasida pedek tangli ring ajeng. Ritatkala aji kalih ibu ngwentenang paseban ring. Napi menawi wenten sarat bebaosan sane pacang katiba ring sikian titiang. Mangdane titiang uning, durusang tabuh titiang paucap. Inggih titiang. Rasa garjita anak. Anak mula sangkaning aji. Mangkin mangda prasida nyareng. Sing duwé. Mula sangkaning dewa tunggal. Gumanti ane bakal ngamel jagat. Mula kuah. Matur Ida ring Ida Aji Ida Aji. Doning sarat kayun Ida Aji. Titiang sampun nunut titah. Yén kamanah titiang wantah patut ring sapunapi atur Ida Hyang. Patut. Inggih. Napi malih sanes Ida Hyang maraga istri. Yén amawuran patut kedampingin nak lanang. Yén nak istri kedampingin nak lanang. Yén nak lanang kedampingin nak istri. Ring aturan Ida Hyang. Makin, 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 udah, udah. Sakadi pangejuk ka jero anu. Patut pisan. Tatkalané Ida Déwa Agung Istri jaga nyenak agung mriki ring Yogyakarta. Patut kesanding. Sampunang lali Palungguh Cokor Déwa. Duk asasih sané sampun indah wénten pasemetonan Palungguh Cokor Déwa saking jagat Prabu Kembar, mata séwala patra, buat daging lamaran. Niki sampun panuaya becik pisan ya. Oh, ya. Lipio anak ibu. Anu melamar. Boten beling. Sakadi wecanan ajin, Dio. Ada gumanti séwala patra panglamar, tedun mai ka Puri Windupura. Putran Prabu Rangdu Kembar mula ngarsang ragan déwané. Mangkin déwa. Nah, kénkén déwa. Ih, nih. Mangkin titiang nunas kakarana sinampura manten ati pamrenta déwé. Atas sampun antuk titiang nunas, mangda prasida titiang tangkil ring panjagan Cokor Déwa ngwéntenang pamarungan. Kémaon kadi mangkin kasép titiang tangkil, titiang nunas kakarana sinampura ring Cokor Déwa, Ratu Agung. Oh, inggih titiang. Iya, namun tete sumeken. Anak itu gelar. Dina jani sing wadon lén mulut waktu malu anak. Dong tekaning teko. Anu, malu dah. Tur maning ngajak anyar. Nyén sujatiné? Nang Tegalang, Paman Ratu Paman. Tunas nugra titiang ring Cokor Déwa. Wénten nyili cita kadi mangkin titiang kasép tangkil ring ajeng. Mawiwit sangkaning titiang taler ngamargiang sesandang titiang dados pangabih inggih Cokor Déwa. Parikanjekan titiang maseselah nyelekin wewidangan jagat irika ring panepi siring asapunika. Samalika raris pamutang titiang puniki. Wénten jatma sedepipun kalaran-laran kakanang antuk sangsara, mawetu raris manah titiangé. Kapariangan nuduk kawéntenanipun kadi mangkin, ayah aturang titiang ring Cokor Déwa, sara ledang anggénipun karekan kadi sapunika. Loh! Liu cai nak tua. Bisa cai kéngkén di titah Ida Dayak Ratu. Suba bulan, kalada palungan agung, dong nekani tua. Kéné mikas kali. Aluh, nugra Ratu Dwagung titiang kasih. Wéh, dong tekaning teka, teka seduri cai tangkil, ngajak gelebeh telu. Ulian marasa gelebeh kelara-lara, tutup cai ajak ka puri. Oh, mirip bebek. Ulun cai misi baas, liu mirip deposito cainé. Kami kebagi. Cai nawang. Yang nyebak aukut pijak pada cai ajak pajak. Witing apa? Witing Aduh, dong tekaning teka kéné. Lah, bén tadi. Yolah, apa kerja, Yai? Ya, nado, nado, begini aja duduk dah. Ya, duduk aja ke puri, jangan aja. Mangda prasida ja titiang olasin sakadi sesaman titiang. Napi malih raris ritatkala mamangguh padiaparan, bangkang bocor titiang nunas paika niki, mangda dados panginen nang kedih, dan saya pasti bocor titiang aturang rayu nanging. Kénkén cara saos pisan. Yanom belih yén pét pradé ngaturang jatma panjak sengsara mantuk ring linggih Ida Anaké Agung Krishna. Nang tiang matakon kéné. Sesanan Ida Sang Nata Ratu ngirtiang jagat ngawengku kawéntenané panjak. Yén pét pradé ada panjak sengsara, cara ledang Ida pacang ngicénin panayuh, ngicénin pica, mangda sepi, rahayu, kerta, paripurna. Diajeng linggih Ida Beli, diajeng paseban, kéné pelaksanaan Paman. Sané Paman maka jaga ngredang linggih Ida Beli Agung pinaka tedung jagat. Sugra-sugra Ratu toya wénten manah titiang nyemerang kadi linggih Kori Déwa. Napi malih kadi mangkin wénten iriki ring Pasamuan Agung, gumanti mawit sangkaning manah titiang bakti ring linggih Kori Déwa rauh taler bakti titiang ring jagaté asapunika. Ratu, doning beli gumanti tedung jagat iriki, sepatutnyané beliné mangkin nepasi bicarané puniki. Oh, iya, Mas, ya. Gelah anak Ratu. Kudang panjak suku ané katrima anak. Dua-dua ané ganti. Pengadung ngresikin Taman Pramuka. Yono kéné. Agung itu masih anom. Pamisu jenenga gelah kénkén parisolah. Mangdané nénten weruh ring rupa, tan weruh ring aran. Takéné gumanti riin, sapasira gumanti panjak sané tatas ring ipun pangabih linggih dini mangkin. Nah, tegalan mati. Tur matur. Mamitang nugra matur sisip titiang agung. Ini aja, sedurung titiang pacang matur, sebab pawaktu titiang. Mangda nénten mawinan saking titiang, mreget kaluwawan Palungguh Cokor Déwa, turmaning marahan Cokor Déwa, saking titiang. Aksi sebab pawaktu titiang. Jadi, yukti titiang punika wantah kawula, parekan Palungguh Cokor Déwa, mawit saking puniki sira, wénten titiang kalaku-laku, ri sebab titiang pacang maboros ring wana, tanpa samandana, angin linus, turmaning ngampehang padéwékan titiang wastu wénten ring jagat druéné, raris wénten pangabih druéné, nutug sikian titiang, turmaning ngaturang sikian titiang, mangda prasida nunas jati mamarekan iriki. Sumati punika. Ini saja. Doning sakadi runtuh wecanan Ida Beli Agung pinaka tedung jagat. Ida gumanti suéca kapining panjak. Dini madé di puri ngaturang ayah. Mareresik di karang keputren, adéna. Dados Palungguh Kori Déwa sampun mapanjal ring ipun sira Biumbara. Jaga ayah mareresik ring keputren sapunika. Indayang kayun-kayun dulu. Ipun jak panjal. Ngangkat saking penepi silih. Dados sampun Palungguh Cokor Déwa. Witahang mangda ngayah resik ring. Yén sakadi titiang. Pinaka baka kating ring cutet. Titiang nénten setuju. Nénten setuju. Éngkén cara kelakuan beli busan to. Beli sing setuju yén pét Radé Madé Umpara ngayah ngresik ditu di taman. Sing setuju. Yén beli sing setuju, mirib beli nyak bakal ngresik ditu di taman. Beli mirib lakar ngresikin tetamanané, kéto nyak. Ngajak cai mau ngajak. Ini dia. Suba agung pinaka pangater-ater. Tiang mas pangater-ater. Tiang jejeh anak. Kéto, Mas. Seneng. Yén kadi asapunika rupa pawecanan Déwa, sodaning titiang dados pangabdi linggih, sayaga titiang jaga ngicén ipun piteket-piteket, mangda prasida ngayah ngresik diri ring tetamanan. Nah, ané jani, bang madu nunas kaisa, bang sing sedo. Inggih, déning kadi asapunika, durus Déwa majantosan ring puri. Yéning asapunika ngiring majantosan ring puri. Durus nggih. Aé, kenyang Nyai, gajah. Mara gonggong né, mara gonggong. Kéngkén cara sapuan beli usan. Rasa yén di Tambongan buka jani. Rasa kepelek mirib paminah belié. Apan ada I Madé Umpara ulian tiang aturang linggih Ida Anaké Agung Désa. Mirib beli sing cumpu, mirib beli mula sing demen, kéwala kéné. Yén tingkah dadi pangabih, tingkah dadi patih, kéngkén titah Ida Anaké Agung, duk kanggoang tunas, pisang ibu yén dadi pangabih, nah. Da ibu nyapa kadi aku? Siap. Suba padrotas di Winupura. Yanon pinaka lontar majalan, kéwala dék lalu lah. Sai pang nawang, no. Yén cara betajen, cara begocék aja. Yo, yo, kaji waké kalah, sampai waké sing kalah. Kalah. Eh, cara satuan beli usan. Yanom kelokah cara lontar majalan di marga. Wit sedemen yanom melajah, mula ané saja pelajahin yanom. Cara satuan beli jani melahang pesan, ini beli suba liu ngelah wadah, isinin pesan wadah beli ini aji pemenang nah. Jadi astun ke beli sing tumbuh. Onyang pemenangé alih di kalaning suku alus siapé di bidang. Dua saja. Kéwala né mesti pesan lagi. Yén cara cai, karma pala. Kéwala yén waké, pala karma jalan apa? Ané ada karma pala, magaé cai malu, ada dekah hasil. Yén diaku lé. Hasil itu lé malu, baru magaé. Oh. Kéngkén, tuh. Beli mapineh bakal ngalih dané madan pala karma. Ngalih dané madan hasil, ngalih dané madan buah. Mara beli malaksana kéwala belang ibu laku pamineh. Tunasang dini di gumi, dija ada perah, perah cara dija apa beli. Ulian sing taén mula, ulian sing taén anem, lakar ngalih buah, ngalih buah. Itu inget beli. Pantes mara men Yanom. Nangkin nungkul di Arya Bang. Ning alunan. Kadi rasa lawan Arya Bang, lawanan sing ada anak bani. Dong. tekaning teka, tua lécéh, ya no. Eh, no. Antos malu. Pang pada-pada melebang uli di laca-laca, pang pada-pada pesu kawisésan cai. Pang pada-pada pesu. Tandang cai né, antos né jadi, kéngkén bakal plek.